Hidup adalah buah perjuangan panjang, dan mati adalah buah perjuangan abadi. Kelakuan kita terhadap kehidupan menentukan sikap kehidupan terhadap kita. Seseorang tak akan pernah bisa mencintai Anda dengan tulus dan apa adanya jika Anda selalu menyembunyikan kekurangan Anda darinya. Diam bukanlah kelemahan jika diiringi dengan perbuatan dan hasil nyata. Ada saat di mana kita harus berhenti sejenak, menoleh ke belakang, lalu bersyukur. Cinta itu layaknya sebuah peperangan, mudah disulut, tetapi sangatlah sulit untuk dipadamkan. Terkadang, orang yang kamu hina akan menolongmu, dan orang yang kamu puji akan menjatuhkanmu. Aku sulit rasanya membahagiakan orang lain, sementara diri sendiri tidak berbahagia. Jika engkau memiliki mata yang mencintai, engkau akan melihat cinta di sekitarmu. Sudahlah, kemarahanmu tak akan memperbaiki hidupmu. Senyumlah dan lakukan yang lebih baik. Janganlah kehilangan rasa percaya diri hanya karena komentar jiwa-jiwa kecil yang iri dengan kebaikan hidupmu. Pacaran adalah jomblo yang tersamarkan, pernikahan yang mengakhiri masa jomblo. Kebahagiaanmu ada di dalam dirimu, yang kemunculannya ditentukan oleh ketegasanmu untuk mendahulukan yang baik bagimu. Salam, Muzayana Sadia. Jangan lupa bahagia.